Ministériu Finansa kuarta ne'e submete ona proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu ba tinan fiskál 2026, ho montante biliaun 2.291 ba Parlamentu Nasionál. Proposta ne'e entrega direta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no Ministra Finansas Santina Cardoso, inklui membru governu sira seluk, ba Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay iha uma fukun Parlamentu. Hafoin entrega proposta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, Parlamentu Nasionál maka sei deside kalendáriu diskusaun OJE 2026. Prezidente do Parlamentu, nia sei entrega ba komisaun sira atu haree, haree tiha, iha buat ruma maka atu hadi'a karik, hadi'a fali ba ami, depois haree, para depois marka ona jeneralidade, depois ba espesialidade, mai diskute, aprova, ka redús, ka aumenta, ne'e iha Parlamentu nian. Diskusaun ne'e iha inísiu novembru? Hã? Diskusaun orsamentu ne'e iha inísiu de novembru? Ne'e, não sabe, manda. Se Parlamentu mak sei deside, bainhira, to'o bainhira. Ne'e ami entrega de'it, sira mak haree hotu, depois você organiza ne'e, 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 ne'e. Sesaun plenária. Hã? Parlamentu mós sei fó kalendáriu ba governu. Maka ne'e. Oh, ida-ne'e ko'alia, ko'alia maka'as, ko'alia maka'as. Parlamentu mós sei fó kalendáriu mai governu. Governu liuhusi desizaun koletiva Konsellu Ministru Estraordináriu iha loron 30 fulan Setembru aprova proposta OJE 2026 ho biliaun 2.290. Bazeia ba dokumentus ofisiál ne'ebé Ajénsia Tatoli asesu, orsamentu ne'e prevee biliaun 2.215 ba Administrasaun Sentrál, no millaun 60 ba RAEOA, millaun 30 mai husi reseita rasik. Seguransa Sosiál iha orsamentu millaun 170, ne'ebé millaun 46 mai husi reseita rasik. Proposta OJE 2026 tuir estratéjia governu no Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu tinan 2011 to'o 2030, hodi kanaliza rekursu atu hametin kapitál sosiál, investe iha infraestrutura, diversifika ekonomia no hametin boa governasaun. Kona-ba perspetiva makroekonómiku ba tinan 2026, governu projeta kresimentu PIB nian ho pursentu 4.5, ne'ebé sustenta husi aumentu iha konsumu privadu no investimentu públiku, no inflasaun médiu anuál ne'ebé estabiliza besik 1.2%, hafoin tun ba 0.5 iha tinan 2025.